gabi parhorason madi hupasat hami tuhamu akka amanami inanami haanggi nang napinaribot. Saluhut hita na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Na tumangihon jamita marhite radio Pelita Kasih di Manugoton. Hita na dibagas tabe manang akka tongon di pardalanan tumopot akka ulota. Didongani jala di pasu-pasu Tuhan Yesus mahita saluhutna. Au Nyonya Marbon Sintua Melkida boru panggabean. Rap dohot amang Pendeta Robert S. Pandiangan MTH Sian HKBP Kernolong Resort Jakarta. Makobasi partangyangan di Manugoton. Tapuka ma partangyangata marhite na martangyang binuaton ni parjamita. Martangyang mahita. Ali di bata Jahuba amanami di bagasan Jesus Kristus. Mauliate madiho siala ni pangaramotiom mudi kami buitolhas rodi manugot ni Arion. Dopakso humulay kami dope akka si ulaon nami. Naing tangihonon nami siyan hatami ali Tuhan. Nagabi bokal nami mangulu jala mangula. Uras mahami di bagasat to dimi, asatama hami marsaur dohot ho nabadia. Ramoti ma nasa ula-ula na dipakai di program embun pagi erpekaon. Doho akka naposom na mamakesa. Jala pasu-pasu ma anggiat marhitei boy dapat lasni roha sudi naubigisa. Amen. Hamu akka amanami inanami haanggi nang napinaribot na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Ta ni Tuhata turpuk jamita siha ngoluhonota sadarion tarsurat di buku. Sada Petrus 2 ayat sada 110. Sada Petrus 2 ayat sada 110 songonon mahata ni Tuhata. Atong bolokon hamuma nasa hajahaton dohot nasa akal dohot pangiburuon nang panihayon. Songon poso-poso na baru tubuh kuasan mahamu disusu natama naso marlaok asalam magodang hamu horhonon nii bain haluaon. Molotung naung didai hamu habasaron ni Tuhani. Ainunga didapoton hamu ibana nasongon batu na mangulu na nibolokon ni jolma alai na pinilit jala na arga iya di debata. Sayoloma nang hamu paulion songon akka batu na mangulu gabe bagas partondion jala hamalimon na badia lao mabuan akka pelean partondion halomoan ni rohani debata. Marhite-hite Yesus Kristus. Ay natarsurat de dusurati. Hupiak kodo di bagasan Sion sada batu parsuhi. Na marpili jala na arga. Dang natarila na porsea di ibana. Argado ibana di hamu akka na porsea. Alai di akka na soporseai. Batu na nibolokon ni akka pande bagasi. Imagabe batu parsuhi. Jala gabe batu partuktukan jala batu pargasipan. Ay natartuktuk do nasida disi. Ala so dihaporsi ay nasida hatai. Ay tusido nasida dipadiri. Alai marga na pinilit do hamu. Hamalimon na raja. Bangsa na badia. Home na ginonggoman na. Asatung di baritaon hamu denggan harohaon ni debata. Naung majow hamusian na holom tuhatiuron na halongangani. Hamu akka na sobangso na julo gabe bangso ni debata nuaeng akka na so niasian hamu na julo gabe niasian do nuaeng. Olat nima hata ni debata odolan ni jamita ima ayat 5.
Sayolo manang hamu paulion, songon akka batu na mangulu. Gabe bagas partondion, jala hamalimon nabadia. Lao mabuan akka pelean partondion, halomoan ni rohani dibata, marhite-hite Yesus Kristus. Hamu ale-ale ni renungan embun pagi Radio Pelita Kasih Rap Dohot HKBP Kernolong Resort Jakarta na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus di manogo ni Arion odolan ni si pahusor-soron ni rohatta ima dipake gabe batu na mangulu daksarupai tu batu titin jala adul marasing do arga dohot rikokna manang hagunaan nape somalna batu titin mararga mangihutos suha-suha ni hepeng alai batu na mangulu mararga sian hagunaan na do batu titin tadana dipahet di jari ni tangan ni sasahalak hape batu na mangulu tarida siap pangalahon ni sasahalak do jalan na boy masa do duaca batu na gino arano Jepang di sada halak jolma boy do alai daksai songoni tupana alana tunjuk do namar batu titit di tangan ni sasahalak hape pangalahona dang batu na mangulu ibana sebalikna na marpangalaho batu na mangulu dak saya dong batu titinna jalahira toropad do tahe per batu na mangului na sopola makarikoton batu titini jalahatan itu hatta ditikyon majuhon asa sude hita gabe batu na mangulu di padan narobi hamok kadongan ia batu memang batu namate dui manang nakoras jala mahiang alai macari do di pernguluon ni hajol maon alana tunggudang do haguna anak isarani perlingguman na labok di toruna tu akka perdalad-dalan na topek mamulus gabe batu dasarna tugu laho mangbabagas inganan ni jolma lumobi nuengon nunga tunggudang akahagunan di batu mabay jebu na martirket-tirket na tibu di babay kator nang pertiga-tigu manang permingguan inganan na persobaon tu debata jala serong do di batu na merlubang manang merliang na bui gaya parasaran ni akka unggas isarani darapati asa tunggudang situ tu matahe hagunan ni batui. Hamu ale-ale renungan embun pagi Radio Pelita Kasih na hinaholongan ni Tuhan Yesus. Nuaeng hata ni debata marhite Apostol Petrus majo kita sudi asa gabe batu na mangulu. Buhado perjadina te ay sona batu hita dungi so terpangulu batu daido olo tubu di rohatta alai unang lupa hita jojo do di dongan manang na tutu itu akka geleng na tikip masa na posobido pe unakko marroha batu ninna tetu dang nagabi batu hita molo di dok pesongoni alai nama dok roha na jugal pir dangolo muba dangolo ajaran ido na nidok na unang marroha batu jalan molo didok songoni tutu nuaeng adong do sian pangatusionin na boy atau satta tong padu mota tu pangatusionon ala jauh-jauh di son tutudang mengge marroha batu hita alai didok asa gabe batu na mangulu hita atau tu dosa dwe dengan do asa gabe batu
Sungguh dia musemo ni marahari rohata molo idok batu na mangulu. Tutu adong do batu gasing na boy marhosik kosing. Alay dang na manguli. Nasatong unang gabi salah hita mga tusi. Ala na di pa hosing tali do guguni na makosik konido mabahini. Asabuy ba na marhosik kosing. Nuaing hamu akadongan unang pitor alo manang manigor tajua jo jowi. Tentu ala nabuy do hita jol magabi batu na mangulu. Bayan didok atan itu hatta songoni di pumahay ni jami taon tinaringotan nakib batu titik do batu na mangulu. Tutudang gabi batu titik kitaon na dipakeo di jari tangan ni jolma manang batu na martirket kita bayan ingana kator manang pertiga-tiga na tiboy. Alay nanaing do honon nito hatta asa marguna hita songon hagunaan ni batu ido. Tung di halomo tuat taido kita osude nagabi batu langgatan nagai perhitian ni asini roha do tabadiau ni debata tu akka donga jolma. Muse perhitian ni bangso ni debata marsaor tu debata lausongoni mangaleho kalabohon tu akka pardaladalan na mamulus ipartikyatan wayong gudang do akka halak na songoni na mardaladalan so adong inganan na alay tu dulu tuturuan mangaluluyak ka nariko dinguluna perlu tu nasida adok perlingguman asa adong dinasida hiras ni roha muse manang paula guguna. Halabohon tuak kadonga jolma marhiti pakkatayon idotang tudusan ni halabohon ni. Pangalaho dongok pangulaon si ganu pahari si anido itarida. Nagabe batu na mangulu natotong mangaradoton todi perbadia na adong di bagasa dirita marsada-sada. Ale-ale renungan embun pagi Radio Pelita Kasih na hinahulongan ni Tuhan Yesus. Dalan majagahon asahot tor di perbadiai di bagasa diri tabi ikon na satia duhita di bagasa tangiyang di ulaw na badia jala torus manorus say mamikiri jala marpabahenan na denggan tusudi dongan jolma marpikir jala majamot tonasa na pauli-ulihon dot na manguban na denggan jala ikom marroha panguluos songon nando ni lapatan ni patik paunoponi ra say adong do nasukun ay bohado perjadi ni buy do bohado tutu buy do hitaong gabi batu na mangulu manang gabi batu langgatan buy do hitaon perhitian ni asini roha do kabadiaw ni batatu akka do ngajolma hu muse perhitian ni bangson di bata marsaur tu di bata tutu alusta boy dak pola ganggu rohat tadi si alana dada ala ni gogotta alai ala ni hagogoon ni tuhat taido tutu taingo do hata ni di bata nama dok ai dangadong naso terpatupa di bata. Jadi dangadong sida lihat di hitaman dok nasubuh hitaong gabi batu na mangulu alai suku-sukun na bagas olo do hita ido na matse perlu haulo oddo na perlu haulo tabedo na dihasi holi tu hatta juk do masa say gudang do ro akka suku-suku siak kita be alai dangi na kinalomohon ni tu hattai dang apala raja marsukun na kinalomohon na alai raja na marpangulu yuddo. Hamu akka dongan naubige renungan embun pagi RP kaon. Taingo ma jala tung manai do turoha. Imanahya di dok Tuhan Yesus jala tung torang di suraton Apostol Petrus muse. Na di gobar do ibana tu batu nang binolokon yak kapat di bagas. Hape ibana do gabe batu parsuhi musengani. Tung ala huaso ni debata do imasa.
Laos songonido hitao sudina. Na boy dipakai jala dibayan Tuhani asa gabe batu na mangulu. Unak kita mabiar. Unang marsidalian. Asal maolo kita dipakai bana na punah wasoi. Majadi do hita gabe parhitian ni asini rohani tu hatta itu sudina jolma. Mabuat pelia parto dia tu debata. Ai gabe malim do hita tu saluhu dia dopan nai. Marhiteima debata marlas ni roha marnida hita saluhuna. Amen martang yang mahita. Pasu-pasu ma ali debata amanami hatami naung kubigi hami. Pargugui ma kami di bagasat todim. Asa gabi batu na mangulu kami di portibion. Namarguna gabi parhitian ni asini roham tu sadok na kumaliak kami. Satu tangamu mahami sadarion, disudi akkaulaon nami, di bagasan hahi pasod do las ni roha kami. Laosongoni manajemen do karyawan radio pelita kasih, asa di bagasak hahi pasod do marhiras ni roha nasida. Jala akka program nasida pesudi, pasu-pasu Tuhan, mabuan dame jala las ni roha tu sadok portibion. Di bagasan anakmu Yesus Kristus, tangihom mahami. Amen.
Sahabat Radio Pelita Kasih yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, marilah kita mendengarkan beberapa informasi berikut ini. Bila Anda ingin merespon renungan pada pagi hari ini, dapat menghubungi Abang Pendeta Robert S. Pandiangan MTH di nomor telepon 0813 7703 7714. Jika sahabat Radio Pelita Kasih ingin mendengar ulang renungan ini, dapat mendengarkan di YouTube kanal HKBP Kernolong. Tersedia juga renungan malam di YouTube kanal HKBP mulai jam 8 malam. Renungan harian Salom ditulis oleh para hamba Tuhan dari berbagai gereja. Saat ini didistribusikan melalui online. HKBP Kernolong memiliki ruang serbaguna berkapasitas 350 kursi, bisa dibagi menjadi 2 bagian. Bagi yang membutuhkan dapat menghubungi 1 Ibu Sinurat di nomor telepon 021 390 9785 atau 0813 86142835. Kedua, Ibu Sintua Nyonya Lumban Raja Boru Situmorang di nomor telepon 0821 1470 7797. Jam ibadah mulai Minggu 3 April 2022, ibadah Minggu menjadi 3 kali. Yang pertama, ibadah umum pertama jam 7 berbahasa Indonesia tanpa live streaming. Ibadah umum kedua jam 9.30 berbahasa Batak sekaligus live streaming di YouTube kanal HKBP Kernolong. Ibadah ketiga jam 18 atau jam 6 sore berbahasa Indonesia tanpa live streaming. Digembalakan oleh Pendeta Robert S. Pandiangan MTH, Pendeta Sahat Parulian Nababan STH, Bibel Pro Juliani Boru Tarihoran. Bagi Anda yang ingin didoakan dapat menghubungi Sintua Hotmatiur Boru Manurung Nyonya Tampu Bolon di nomor telepon 0878 7547 8383. Segenap pengurus renungan harian Salom menyampaikan salam kasih kepada seluruh pendengar setia dan pendukung acara ini. Kepada jemaat Tuhan interdenominasi dan seluruh jemaat HKBP dimanapun berada, dan juga kami menghimbau kepada seluruh pendengar Radio Pelita Kasih agar senantiasa melakukan protokol kesehatan. Kiranya Tuhan Yesus senantiasa memberkati kita semua. Horas. Yesus Tuhanku, permahan Dia, biru-biru binar mahal doa, nasab tagaman marmararea, dinasarak karamotan naroa, dinasarak karamotan naroa. Sara,
Lord